Now guys, take a look at this. Kamboçya'nın ineğine bakın ya. What kind of cow or anything? Anyway, what is that? It looks too strong. Bayağı güçlü görünüyorlar. Enteresan yapıları var. Boynuz yapısı özellikle. Pozunu verdi. It gave the pose. The damn cow. Looks really interesting, huh? Now probably I'm gonna have to get him back. Kinda trying to find the ocean part, but it's so hard to find it on that island. Evet, okyanus kısmını bulmak biraz zor olacak gibi. Tekrardan haritalara giriyoruz. See you.